Will I ever see the sun? Welcome to TGM YouTube channel. It's about motorcycles, cars, and road trips. Don't forget to subscribe my channel. Here we go. はい、どうもこんにちは、 TGM です。というわけで今はね、海の上にいるんですけど、朝ね、今日は6時ぐらいに起きてハーレー乗って江ノ島ぐるっとして横須賀の方まで行って、で戻ってきてね、そのまま鎌倉の海にねサップしに入ってる感じです。暑いからね、もう海にねプカプカしてるのが一番ね気持ちいいですよ。こんな感じでだいたい1時間ぐらいかな、サップしたら上がってね帰ろうかなと思います。Another tear just burst from the side of your eye. And I know what you're saying, and I know